Bayap song tabukle belai keno khado khonangkha chini tibra sarokni kapal khete busuk joratui birmano klainya tongkho sakni man thaino mana bagui khorangti sawibo khorangno methebrina bagui police rok bai bujago chini tibra sarokke te busuk joratui obo haike lama kasoka soi chini man thaino sanchinai tamo chini tibra sarokni bagui khe o tibra hawa tongthai kri khade chini tibra sarokni bagui khe tei kunu man thairok kri khade Bayap song belai kheno khayogo gobangma chini tibrasa student rok tabuk belai kheno serious ungjak baksa hingke belai kheno serious unge hospital rok klaijak tei baksa hingke belai kheno sakdukumanjak bayap song belai kheno khayogo umde heke nukmani bayap song ani oro tebo gobangma video tongo police rok bai bujakmani rok haifano ang o video riwi manlia YouTube rok permission riani bagui